أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Džemati muslimin. Mangle phralalen thaj sajdime phenjalen. Sledbenikja e dini islamijetiskere. Hamdi te kera amare Gospodareske. Zahvala te iskažina amare Jaratčijaske, Stvoriteleske. O Allah dželle šanuhu kova i tano jekutno. Salavati hem selami te ana amare mangle pejgambereske, e Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske. Molinava e Devle te phravel pire rahmeteskere udara, nuri te mukel ko amaro kolin, te kovlarel amaro vilo karši o Kur'ani Kerimi, thaj o nuri so mukla ki leste sar naredba Adem alejhi selameskere čhavenge. Sar so džanaja sarine, e tevhideskeri manifestacija tano o namazi. O Allah dželle šanuhu ko but thana ano Kur'ani Azimu Šan farzi kergja, naredingja e mu'minenge, e vernikonge, te kldinen pandž vaktija namazi ko jekh dive. Bilam, amaro manglo pejgamberi, Hazreti Muhammed alejhi selam, ko piro hadisi šerifi vakergja: "Es-salatu imadu'd-din." O namazi tano o stubo e dineskoro. Koj kldinela namazi, koj o namazi sar farzi andarela le ko than, ov gradinela ki peste o dini. A koj izostavinela o namazi, ov rušinela o dini ki peste. Samo pandž džene šaj te oven oslobodime taro namazi. O prvo dženo tano o delino. Sebepi so leskeri godi mukla le, thaj ulo medžnun, ov i oslobodimo namazestar. O dujto tano čhavoro. Sebepi so leskeri godi na usovršingja pe, leske o namazi farzi nane, ov i oslobodimo namazestar. Trito, manuš kova pašlilo ki koma. Ov da i oslobodimo taro namazi. Štarto, tano manuš kjafiri, neverniko. Oleske o namazi farzi bilam nane. Oslobodimo i sebepi so na pakjala ko Devel. Hem pandžto insani so i oslobodimo namazestar, tano manuš so pašlilo ko tabuti, ulo dženaza. Ostala sarine tane obvrzime, dužna, borčlije karši ko Allah dželle šanuhu, te andaren akava farzi ko than pandž drom ko dive. Jekh dive, anglo Hazreti Musa alejhi salatu ve selam, alo jekh manuš te vakerel po gjunahi. Počmingja te rovel anglo Musa alejhi selam. O Musa alejhi selam pučlja le: Ej Devleskoro insani, savo doborom baro gjunahi kergjan so but, but rovea angli mande? Zarem na džanea kaj o Allah dželle šanuhu tano milostivo thaj samilosno? O insani vakergja: Ej Musa, te šune so kergjum. Me čorava kefinja. Džava, randava o kabujra, hem čorava lendar o kefini, tajsa vaverenge biknava le. Ama mo gjunahi akate na ačhilo. Nekobor dive angleder pravgjum jekh kaburi, hem ote dikhljum terni čhaj. Me nefseske našti sine lafi dava sar naredba te vozdržinel pe. Grešingjum odole dženazaja, zina kergjum. Keda šungja o Musa alejhi selam: So, tu dženazaja pašliljan, ikljov akatar, dur ov tu mandar, panda muj li isi tu e Devlestar afi thaj magfireti te rode. O manuš rovindor iklilo, gelo peske. Ko odova momenti hulela Džebrail alejhi selam, hem vakerela e Musa alejhi selameske: Ej Musa, soske phaldingjan jekhe insane so alo teuba te rodel e Devlestar? Zarem na džanea li odova koj ka izostavinel pe namazija, tano pobaro grešniko akale insanestar? Subhanel Malikil Kuddus. Džemati muslimin, o namazi tano jekh asavko ibadeti. Sar so vakergjam, teuhideskeri manifestacija tano. O teuhidi tano i glavno poraka štare lilengeri. Za te ispovedina o teuhidi ki praksa, o namazi tano leskoro rezultati. Te izostavingjem o namazi, izostavingjem biljam o teuhidi, sar so već džanena, ko purane dersija da vakergjem, maškaro muslimani taj kjafiri tergjola o namazi, o namazi te uštilo, maškar lende prepreka nane. Amaro manglo pejgamberi alejhi salatu ve selam amen sikavgja amen, o vernikja, o mu'minja, te odazivina amen ko ezani, hem ko namazeskere vaktija eda te kera, ko than te andara amare farzija namazeskere. Dikhen o pejgamberi alejhi salatu ve selam, ko jekh leskoro hadisi šerifi so vakergja: Keda Adem alejhi selameskoro čhavo ka tergjol ko namazi, avena o melaikja, anena leskere grevja ko leskere pikhe mukena. Pa keda o robo ka telol ko rukju, hem ka perel ki sedžda, tar oleskere pikhe čorgjona leskere grevja. Dikhlen li, džemati muslimin, o namazi sar tano jekh Devleskoro rahmeti, te šaj oprostinela amare grevja, greške taj kusurja karši ko Allah dželle šanuhu. Sar šaj te muka hem te izostavina asavko jekh blagodet sar soj o namazi? Tumen džanena o pejgamberi alejhi selam sar vakergja. O namazi sporedingja jekhe lenjaja, jekhe rekaja. Sar vakergja pe ashabenge: Ej mire ashabja, te anglo tumaro dvoro nakhela jekh len, hem ko odova len, ki odija len, ki odija reka, pandž drom ko dive o insani te nangjol upri leste, melalipe ka ovel li? Pandž drom te nangjove ko jekh dive. O ashabja keda šunge: Subhanallah, ja Resulallah, pandž drom insani te nangjol upri leste, sar šaj te ovel mel? Pa o pejgamberi vakergja: Akaja sporedba tani namazea. O namazi tani sar akava pani hem o len, pandž drom O farzi te angjem ko than namazeskoro, upral amende ni jekh gunahi, ni jekh halipe nane te ačhol. Pa thajsa ko sudno dive keda ka ikljova. Sar vakergja o pejgamberi alejhi selam? Prvo so ka pučen e mu'mine, ka pučen le namazestar. Pa te sine lokeste te del dževapi bašo namazi, ostala bukjencar da ka nakhel loko. Lakin ko namazi te kočingja, te ačhilo, te našti dževapi dengja, te našti po namazi otplatingja, ostala bukjencar da ka nakhel bilačho. Odoleske amen, akana i masek Ramazani, te trudina amen daim, redovno te ova ko namazi, hem odova džemateja. Soske ko džemati poloko sikljovaja o namazi. O namazi ka khuvel amenge ki navika. O bare alimja ko din islamijeti taro iskustvo vakerge: 40 dive koj kldinela namazi džemateja, o namazi ovela leske životno navika. Amen da gajreti te kera, 40 dive, 30 dive Ramazaneja, palo Ramazani panda 10 divesa džemateja te kldina namazi, odova namazi ka khuvel ko amaro kolin, ko amaro vilo, ko amaro kalbi, hem verujnen, o namazi ka ovel amenge životno navika. Molinava e Devle, o Allah dželle šanuhu, te del amen sabri ko akava najpharo hem najvažno ibadeti ko dini islamijeti. Dži vaver vazu nasihati, fi emanillah. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.